loi le pai te ho ichet don lou hi collection type a kibol ahi jeh in, kah kom kom le kihilna thei thusim kisei ding, kah kom kom le hel type kisei ding ahi jeh chun, video kep lou hi abon in eina vet ding un tin ikitem uve. Thusim hung kisei hihen lang, video explain hung kibol hihen lang, ahilou le thil dang dang hung ki upload hoi jong le, lungset in neina vetpi jing uvin lang, subscribe bol nailou hon jong subscribe neihin bolpi jing uvin tin, ngailutna neitah in avel vel in ikitem kit uve. Tunin lungset umtah Sanjay Dutt in atho Talwar film ana sei u hite. Hiche film hi Muslim pangal hon bomb thang akam jeh uva mi tamtah thina ato le Muslim galjam ho thusim kitho ahin, achaichan phatea vea ngai din ikitem kit uve. Tun a film chu sei pan tau hite. A film hung kipat pat in Afghanistan gamsung kho khat a chapang bus in sepai hung ho koma nehthei aga thum in ahile, anun aphoh in, kisim doh in tin asol doh in, apotdoh in ama tahsa a kon bomb akam chu asapui in, sepai ho chu abon in athisah in ahi. Hichun a film scene jong ahung kikhel in, Taliban lamkaipa Khazal in jong video ahin lhadoh in, hiche ka umna mun u Afghanistan hin toupha aum le, keiho dou a kigel ding, kimo vet lou ding ahi tin gilna tah ahin nei in, video ahin lhadoh in ahi. Hiche Taliban thingnoi hon jong hiche mun vel a chapang um ho chu suicide bomber ding le amaho lah a pang dingin ada acham louvin ahung man jiuvin, koima hiche lai mun vel a chun avah thang jong aum pon ahi. Sanjay Dutt hiche film a dia Nasir Khan chu ahung kimun, ama jong Afghanistan Kabul a ahung in ahi. Tomorrow Hope kiti refugee camp kiti mun a chun lenna a kon thil ahung thahpeh uvin, Pakistan a pat bus in cricket ball anei chu refugee camp a um chapang hon amu nom lheh jing un, nei vetsah un tin hiche lah a milen tah Gulab kiti pan hiche mun a leader hi kei kahin, hiche ball jong kei a ahi ati jeh in akinah lou uvin ahi. Bus hi anun suicide bomber a sepai ana thanu chapa chu ahi. Ama hi Taliban thingnoi hon CID tabang a hiche refugee camp a ahung koi u ahi. Pakistan a kon hilouvin Afghanistan a kon a mama ahi. Sanjay Dutt in jong Afghanistan a NGO khat aphun in, Tomorrow Hope kiti school khat ahong in, nu le pa neilou chapang ho chu lekha asimsah in, a future ding asempeh in ahi. Ama hin hiche lai mun a galjam ahilou le anu apa um talou chapang ho chu akhonung u, khonung khompi hung hi dinga hilai school chu ahon a, nu le pa neilou chaga ho chu hiche school a chu akaisah a aumsah ahi. Nasir Khan jong Kabul kom mama refugee camp adang khat a ahung in ahile, chapang ho cricket ana kichem un ahi. Abol u ahung leng vangin Nasir Khan kom ahung chun ahile, Nasir Khan in alan, akichem ho lah a chapang ni, Gulab le aloipa chapang amani seh seh chun ball chu athum jeh chun, Nasir in jong pehtah sangin te tui lah le lun ahile, ahung kithokhom uvin ahung peng jah jing uvin ahi. Hitia kithokhom a ahin thum diu chu adei in hinlah, khat hon amani seh seh in ahin thum jeh a chu pehtah sanga ta chu ale lun ahi. Hichun phat chesa ahung kivetsah in, Nasir Khan jong ajinu le achapa toh nikhat bazar kai a achen ahile, a bazar kaina chapang suicide bomber khat in hiche mun lah chu bomb ahin sohpoh jeh chun ajinu le achapa jong apeh peh in hiche lai mun a chun athi jengin ahi. Afghanistan gamsunga jong cricket hi ana ngaisang jeh u chun, Afghanistan ten champion khat ahin lah u chu mipi ho chu akipah lheh jing uvin, mipi keu hin tilou, Taliban thingnoi ho jong chu akipah lheh jing un, thal akap lah lah jing un ahi. Hiche refugee camp a um chapang hon cricket angaisang e ti ahet jeh un, Nasir jong ahung in hiche mun a chun aloi ho toh ahung kichem un ahi. Chapang ho chu jo theina ding le Nasir in jong akichepsah in hinlah, Taliban hon ahin sol chapang ho chu akichep nom lheh vang un, dan noi a um hih jeh un kichem louvin ahung potdoh in ahi. Bas le aloi chapang hon jong hiche mun a America mi ngaisang ho chu Taliban ho koma ana pe jiji un, Ghazal le aloi hon jong a inkote agaholdoh un, mi khat apho le Ghazal alunghangin chapang ho chu atha sah in ahi. Hiche camp muna chapang ho select bol ding ati le Gulab loi ho le Bas loi ho captain kichu jiun ahung kinah louvin, Gulab loi ho jong Taliban te mi phalou te, mi that te ati jeh chun Bas jong alunghangin, nang tobang mi phalou ho tha ding hi Taliban ten kachepi u ahi tin adalhah uvin ahi. Ajeh chu Nasir hin hiche lai muna hi chapang ho chu group khat so ding, akhonung u hinkho sempeh ding tia chu team khat sem ding agot le, a team asem masang uva chu amaho hi lamkai ding, captain ding kichu uva kinah lou ahi. Hiche Gulab le aloi chapang hon jong Bas chu Taliban te suicide bol te tia ana mu nom lou, ana houset jing u chu ana kitoh lou a, aphat phat a hung kine jing peh u ahi. Hiche lai muna ana patdoh ho loi chu Nasir in adei ho loi chu ana hi kit uvin ahi. Nasir in hiche chapang ho chu lekha simsah ding, kichep lampang hil ding, thingnoi toh kikang sehsah ding, thingnoi lam hetsah lou ding ti ana tum ahi. Bas jong alunghan jeh chun hiche ho loi chu tha ding atin, alungngam na dingin doli khat alan, alol atan got chu ahung kivetsah in ahi. Bas in alunggel in aseiyin, kanu hi Pathen dia thilpha bol ahin, ken jong anung kajui ding ahi, tia ana bol laitah a, ajan lenun ahung mudoh ahi. Hichun ajan lenun jong aphoh in, asutangin, Nasir in jong hiche Bas chu kichep them, thilbol them, gunchu ahi het jeh chun, ahinkho jong a-itpi jeh in ama koma kichem a thi ji din atemin ahi. Nasir in jong hiche lai muna kichem chapang ho chu selection bol ding ahin kotan. Selection abolna diu in Nasir in jong bolse themtah khat ahin puiyin, Gulab in abolse ho chu ana veidoh jou pon, ama joh athi jeh chun Bas ahung in ahile, 6 point ajepdoh chu akipapi un, akitoh lou teni Gulab le Bas jong ahung kitohdoh lhonin ahi. Bas vang amaho lah a jao nom pon, Nasir in ama hinkho thusim asei chun alungthim a tongkhan, team lah a jao din nopna anei tan ahi. Gulab ho toh chibai akibon, team khat a din aumkhom thei tauvin ahi. Gulab le Bas in jong amaho team lah a pang din, Vahid le Imlal chu adei pouvin, amaho hi jat neo ahi jeh uva ana deilou u ahi. Hitia jat le nam a navet uleh kahil lou diu ahi, tin Nasir in adalhah uvin apotdoh in ahi. Hinlah amaho mama ahung kit un Nasir koma, keiho kapankhom diu ahi, kichep dan neihil un, tin ahung thum kit un. Nasir in jong professional khat, Kabul Cricket Academy a coach a pang pan ahil diuvin ahung sei un, hinlah ana nom pon. Refugee camp a um hon ipi cricket ahet diu ham, tin ana nom pon ahi. Ajeh chu refugee camp a um ho hi suicide bol dan le mi tha dan, bomb kam dan ti ho kijil ahiuvin, ima boldoh nei pouvin te ana tin ahi. Nasir jong alunghangin chouna abolin, ken amaho phatea kahil ding ahi. Na team ho toh kichepsah u hite. Hichu ajo le nahil ding, iham tah jo lou le 4000 dollar napeh nge ati le, anomin kivil din aum lhon tan ahi. US Army hon jong Taliban ho attack abol jiun, Taliban ho jong alunghang un. Hiche nabol hi kalethuh diu, kamoh vet lou diu ahi tin, Kabul sung jong thisan long pan ding ahitai tin gihna video ahin lhadoh un. Kabul jong attack ahin bol pan kit tauvin ahi. Chapang ho kichep hil din Nasir in jong cricket themtah khat akouvin ahil pan tan. Cricket Academy a um ho jong, um ho jona tei din pan ala tauvin ahi. Bas le aloi mi ni jong Taliban hon ahung puidoh un, camp nung che talou din training ape pai tauvin ahi. Taliban lamkai pan Bas koma ahinkho Pathen ala dia apeh ding asei chu Bas in, kahinkho hi kape nom in hinlah, nang thusei hi mihem hinkho la joh nahi, atipeh in ahi. Taliban hon chapang ho apuidoh chu Nasir in phamo asah in, cricket kichep tei din ahung hol dingin Taliban ho koma ansona din phalna ahung lan hangsan tah in ahung thum in ahi. Hinlah, Taliban hon ana peh tah sangin ana engbol le ana that dih chan un, hiche kichei chei le nahung le thah ding ahi, ati le khat pa hi nge atin, hiti chun ahin soldoh than ahi. Nasan jong Taliban lamkaipa koma nathilbol hi adih poi. Amaho chapang ahi nalai un, khonung le mi phachom tah ahung sohdoh diu ahi tah asei vangin ape nom pon, chuta naphat lou ding jongle game beh hung kichim hen tia atao phat chun, hiche ningkah bou chu ana noppi ahi. Hiche chapang ho match anei diu chu ajo lou le Nasan in 4000 dollar academy coach pa apeh ding jeh a chu hatah a atip khoh tan ahi. Coach pan refugee camp a ho hi mithat inkote ngen ahiuve tia ahin nom lou ahi. Nasan in jong chapang ho koma ibola Taliban ho lah a um nahiu ham tia adoh chun amahon jong athusim cheh u asei un, Nasan in jong kei jong hiche muna kachapa le kajinun eina thisan ahin, kajan mang seh le kachapan cricket, hepa, cricket kakisem nom e ati jingin, hiche a nangho hi kacha mel a kagel uva nakichep diu hi kadeisah ahi tin ahinkho thusim asei chun chapang hon jong ahethem un, theitop sa panla din akitem cheh un ahi. Alangkhat a Taliban hon hiche match um ni le suicide attack bol ding ati kit un, chapang ho chu athulhu kit un ahi. Hiti chun chapang ho kichim din ground lang ahung tauvin match ve jong mi phachompi ahung in ahi. Hiche kichim ni uva a team min u chu Tolbas Muvanlai tina ahi dan ahi. Khat lang ho team chu Kabul Junior tin akisah un, akichep chu Tolbas ho din a boring lheh jingin hinlah Bas in ball ahin sei chun ahung thi jah jah un, Kabul Junior ho 165 run anei jou un athi jou tauvin ahi. Abana hi Tolbas ho hung hi diu ahin, iti pat ahin lah diu ham, i vet kit diu ahi. Tolbas team ho loi in jong ahin ve u chun abol hoimo lheh jing un, khat ho jona thei din four ball a 11 run amu jou lou le hatmo diu dinmun ahung hitan ahi. Akichai kon cha hitan, Taliban thingnoi hon jong mipi lah ahung vahlut pan tauvin ahi. Amaho hi bomb supoh ding, mi tamtah thisah ding meimei ahung u ahi. Tolbas team in jong two ball bou anei tauvin, hiche ball a hi 9 run ahilou le loss ding ahitai. Boundary tilou lampi dang umlou ahitai. Nasar jong kijou tapon te tin alung thi deh tan hinlah, hiche last two ball chu Bas in ahin vei chun four ball um pet. Bas in apankhompi Sakhi in avei nom jin run lah be ding anom tapon, Bas le Sidip jong akinah lah hon ahi. Hinlah last three ball na pa ahin vei chun run khatvei alhai hon in, amani chuta akinah lah hon vang chun Sidip in last three na pa ahin vei chun run khat sese alhai doh hon in, last two ball chu Bas vei din ahung umdoh tan ahi. Last two ball ahin seu chun Bas in theitop sa akhen tan ahile, vangphat pin direct boundary hiti chun point 6 amu hon in, ajona diu point 3 bou avat tan, last ball ahi kit tai. Mipi ave ho jong chun ajona tei ding un ala henga athum thum tauvin ahi. Taliban ho le chapang ho kitepna phat jong lhingvah ding ahitai. Last ball ahin sep tauvin Bas in jong akhen jing le tola kili ahi jin, alhai hon le achaina alhai hon chun khat hon mol kitung ahin sep kha tauvin, commentator pan jong Kabul Junior hon ajou tai tin ahin phong tauvin, a coach pau jong akipah lheh jingin, Nasar jong lungthim deh in atou lha jingin, amaimon deh jingin ahi. Replay ahung kithah bol in, line judge pan "It's not out" atin, thil che dan chu ahung kivetsah in ahile, ball jaolou a, akhut bou a ana kho kha joh ahi jeh chun, run ball tenin round thum alhin hon jeh in, goal jona chu Tolbas team ho achang tauvin ahi. Mipi ave jousen akipapi uvin, Bas le aloi ho jong akipah lheh jeng un, media hon Nasar chu thudoh ding atiuvin ahile, akipah jeh chun ama jong amoh kah jengin ahi. Alangkhat a Kabul Junior ho coach pa jong khat ho lai chu akile papi kit in, Nasar jong Bas ahung hol le amu tapon, Taliban hon suicide ball le ahung puidoh ahitai. Nasser jong dressing room ahung vet le Taliban ho khat in bomb khat a jacket uva ana ahsah un, Nasser jong alunghang in amolchoi a athat pai ngal in ahi. Achuti lai chun suicide bomber hon amun aman a bomb ahin supoh tauvin ahile, security a um army ho jong mi tampi athi un, kichevia hung milham ho jong tampin ahinkho achan un ahi. Bus jong bomb apoh jeh chun Nasser in jong lahdoh ding tia asap toh adal ahin thon lamin Taliban hon thal in ahin kap khauvin ahi. Asmar jong bomb tampa apoh chu mi lahlha po dia ahung na lamin army hon ana kaplih pai un. Bus jong achen, Taliban lamkaipa koma ache, lamkaipan jong kakoma ipi nahung bol ham, natoh nadinga chen tia asol le, Bus in kachangin vangam a kache nom poi, che khom ding ahi, atin akoi jing le, neihan ipi bol kisa naham tia kitam vangin akitam doh jou pon, bomb poh chun ani lhon in asep tal deh lhon tan ahi. Taliban le Muslim thinghing ho hin milham ho hi suicide bol a, mi tha a, amaho sochat sah lou ding, ti an atup u ahi. Hitia hi Taliban ho hen lang Muslim thingnoi koi hile, chapang a mi mat ho hi ahilou lampa ahil jiuva, mi natha a, mi nasoh, mi na engbol le sohcha ding nahi, tia hung kihil peh u ahi. Tunia film ihin sei u Tour Bus chu hichan in hung kichai tan ahi. A film hi ivet le anop lheh jingin, jildoh thei tampi aumin, hinlah hiche chu seijou tapou hitin. Tunia ihin sei u film chu hichan in chun akichai tan ahi.